Kitab Al-Ijarah, Sewa Menyewa dan Jasa. Bab menyewa seseorang yang solih. صحيح البخاري 2100. حدثنا محمد بن يوسف حدثنا سفيان عن أبي بردة قال أخبرني جدي أبو بردة عن أبيه أبي موسى الأشعري رضي الله عنه قال قال النبي صلى الله عليه وسلم الخازن الأمين الذي يؤدي ما أمر به طيبة نفسه أحد المتصدقين. Sohih Bukhari 2100 telah menceritakan kepada kami Muhammad bin Yusuf telah menceritakan kepada kami Sufyan dari Abu Burdah berkata, telah mengabarkan kepada saya kakekku Abu Burdah dari bapaknya Abu Musa al-Ansori radhiyallahu anhu berkata, Nabi Shallallahu alaihi wasallam bersabda, bendahara yang terpercaya yang menunaikan tugas yang diembannya dengan baik adalah terhitung salah satu al-mutas hadikin, orang yang bersedekah. Menurut ijma ulama sahih. Kitab Al-Ijarah, Sewa Menyewa dan Jasa. Bab menyewa seseorang yang solih. صحيح البخاري 2101. حدثنا مسدد حدثنا يحيى عن قرة بن خالد قال حدثني حميد بن هلال حدثنا أبو بردة عن أبي موسى رضي الله عنه قال أقبلت إلى النبي صلى الله عليه وسلم ومعي رجلان من الأشعريين فقلت ما عملت أنهما يطلبان العمل فقال لن أو لا نستعمل على عملنا من أراده. Sohih Bukhari 2101 telah menceritakan kepada kami Musadad telah menceritakan kepada kami Yahya dari Qurrah bin Khalid berkata, telah menceritakan kepada saya Humaid bin Hilal telah menceritakan kepada kami Abu Burdah dari Abu Musa radhiyallahu anhu berkata, aku menghadap menemui Nabi Shallallahu alaihi wasallam bersama dua orang suku Al-Asy'ariyin. Aku bertanya, apa yang harus aku lakukan bila keduanya mengharapkan pekerjaan? Beliau bersabda, sekali-kali jangan atau janganlah engkau mempekerjakan dalam urusan kita ini orang yang berambisi menginginkannya. Menurut ijma ulama sahih. Kitab Al-Ijarah, Sewa Menyewa dan Jasa. Bab mengembala kambing dengan upah beberapa kirot. صحيح البخاري 2102. حدثنا أحمد بن محمد المكي حدثنا عمرو بن يحيى عن جده عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال ما بعث له نبيا إلا رعى الغنم فقال أصحابه وأنت فقال نعم كنت أرعاها على قراريط لأهل مكة. Sohih Bukhari 2102 telah menceritakan kepada kami Ahmad bin Muhammad Al-Makki telah menceritakan kepada kami Amr bin Yahya dari kakeknya dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu dari Nabi Shallallahu alaihi wasallam bersabda, tidaklah Allah mengutus seorang nabi melainkan dia menggembalakan kambing. Para sahabat bertanya, termasuk engkau juga? Maka beliau menjawab, ya, aku pun menggembalakannya dengan upah beberapa kirat, keping dinar, milik penduduk Makkah. Menurut ijma ulama sahih. Kitab Al-Ijarah, Sewa Menyewa dan Jasa. Bab memperkerjakan orang musyrik dalam kondisi darurat, atau ketika orang-orang Islam tidak ada. صحيح البخاري 2103. حدثنا إبراهيم بن موسى أخبرنا هشام عن معمر عن الزهري عن عروة بن الزبير عن عائشة رضي الله عنها واستأجر النبي صلى الله عليه وسلم وأبو بكر رجلا من بني الديل ثم من بني عبد بن عدي هاديا خريت الخريت الماهر بالهداية قد غمس يمين حلف في آل العاص بن وائل وهو على دين كفار
كفار قريش فأمناه فادفع إليه راحلتيهما ووعداه غار ثور بعد 3 ليال فأتاهما براحلتيهما صبيح ليال 3 فأرتحلا وأنطلق معهما عامر بن فهيرة والدليل الديلي فأخذ بهم أسفل مكة وهو طريق الساحل. Sohih Bukhari 2103 telah menceritakan kepada kami Ibrahim bin Musa telah mengabarkan kepada kami Hisyam dari Ma'mar dari Az-Zuhri dari Urwah bin Az-Zubair dari Aisyah radhiyallahu anha. Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam dan Abu Bakar menyewa seorang dari suku Adil kemudian dari suku Abdi bin Adi sebagai petunjuk jalan dan yang mahir menguasai seluk-beluk perjalanan yang sebelumnya dia telah diambil sumpahnya pada keluarga Al-As bin Wa'il dan masih memeluk agama kafir Quraisy. Maka keduanya mempercayakan kepadanya perjalanan keduanya lalu keduanya meminta kepadanya untuk singgah di Gua Sur setelah perjalanan 3 malam. Lalu orang itu meneruskan perjalanan keduanya waktu subuh malam ketiga, maka keduanya melanjutkan perjalanan dan berangkat pula bersama keduanya Amir bin Fuhairah dan petunjuk jalan suku Ad-Dili tersebut. Maka petunjuk jalan tersebut mengambil jalan dari belakang kota Makkah yaitu menyusuri jalan laut. Menurut ijma ulama sahih. Kitab Al-Ijarah, sewa menyewa dan jasa. Bab mempekerjakan seseorang untuk bekerja 3 hari kemudian, sebulan atau setahun kemudian. Dan keduanya terikat dengan persyaratan jika waktunya telah tiba. صحيح البخاري 2104 حدثنا يحيى بن بكير حدثنا الليث عن عقيل قال ابن شهاب فأخبرني عروة بن الزبير أن عائشة رضي الله عنها زوج النبي صلى الله عليه وسلم قالت واستأجر رسول الله صلى الله عليه وسلم وأبو بكر رجلا من بني الديل هاديا خريتا وهو على دين كفار قريش فادفع إليه راحلتيهما ووعداه غار ثور بعد 3 ليال براحلتيهما صبح 3. Sohih Bukhari 2104 telah menceritakan kepada kami Yahya bin Bukair telah menceritakan kepada kami Al-Laits dari Uqail berkata, Ibnu Syihab telah mengabarkan kepada saya Urwah bin Az-Zubair bahwa Aisyah radhiyallahu anha istri Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam berkata, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam dan Abu Bakar menyewa seorang dari suku Adil sebagai petunjuk jalan yang dipercaya yang orang itu masih memeluk agama kafir Quraisy. Maka keduanya mempercayakan kepadanya perjalanan keduanya lalu keduanya meminta kepadanya untuk singgah di Gua Sur setelah perjalanan 3 malam. Menurut ijma ulama sahih. Kitab Al-Ijarah, sewa menyewa dan jasa. Bab menyewa orang dalam peperangan. صحيح البخاري 2105 حدثنا يعقوب بن إبراهيم حدثنا إسماعيل بن علية أخبرنا ابن جريج قال أخبرني عطاء عن صفوان بن يعلى عن يعلى بن أمية رضي الله عنه قال غزوت مع النبي صلى الله عليه وسلم جيش العسر فكان من أوثق أعمالي في نفسي فكان لي أجير فقاتل إنسانا فعض أحدهما إصبع صاحبه فأنتزع إصبعه فأندر ثنيته فسقطت فانطلقا إلى النبي صلى الله عليه وسلم فأهدر ثنيته وقال أفيدع إصبعه في فيك تقضمها قال أحسبه قال كما يقضم الفحل قال ابن جريج وحدثني الحله بن أبي مليكة عن جده بمثل هذه الصفة أن رجلا عض يد رجل فأندر ثنيته فأهدرها أبو بكر رضي الله عنه. Sohih Bukhari 2105
telah menceritakan kepada kami Yakub bin Ibrahim telah menceritakan kepada kami Ismail bin Ulayah telah mengabarkan kepada kami Ibnu Jurayj berkata, telah mengabarkan kepada saya Atok dari Sofwan bin Yala'a dari Yala'a bin Umayyah radhiyallahu anhu berkata, aku ikut perang dalam pasukan masa paceklik, pasukan perang Tabuk, dan itu merupakan amalku yang paling berkesan dalam jiwaku. Saat itu aku memiliki orang bayaran lalu dia memerangi seorang musuh salah satu di antaranya menggigit jari lawannya hingga jari lawannya putus lalu jatuh. Lalu dia menemui Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam lalu beliau tidak menerapkan diat atau tebusan kepada salah satunya dan bersabda, apakah dia melepaskan jarinya dalam mulutmu? Orang itu berkata, aku kira begitu. Lalu beliau bersabda, seperti unta menggigitnya. Ibnu Jurayj berkata, dan telah menceritakan kepada saya Abdullah bin Abi Mulaikah dari kakeknya seperti redaksi hadis ini, yang salah seorang menggigit jari lawannya lalu dibebaskan dari segala tuntutan oleh Abu Bakar radhiyallahu anhu. Menurut ijma ulama sahih. Kitab Al-Ijarah, sewa menyewa dan jasa. Bab menyewa seseorang untuk menegakkan pagar yang akan roboh. صحيح البخاري 2106. حدثنا إبراهيم بن موسى أخبرنا هشام بن يوسف أن ابن جريج أخبرهم قال أخبرني يعلى بن مسلم وعمرو بن دينار عن سعيد بن جبير يزيد أحدهما على صاحبه وغيرهما قال قد سمعته يحدثه عن سعيد قال قال لي ابن عباس رضي الله عنهما حدثني أبي بن كعب قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم فإن أطلق فوجد جدارا يريد أن ينقض قال سعيد بيده هكذا ورفع يديه فاستقام قال يعلى حسبت أن سعيدا قال فامسحه بيده فاستقام لو شئت لا اتخذت عليه أجرا قال سعيد أجرا نأكله. Sahih Bukhari 2106 telah menceritakan kepada kami Ibrahim bin Musa telah mengabarkan kepada kami Hisham bin Yusuf bahwa Ibnu Jurayj mengabarkan mereka berkata, telah mengabarkan kepada saya Ya'la bin Muslim dan Amru bin Dinar dari Sa'id bin Jubair salah satu di antara keduanya menambahkan kepada temannya dan selain keduanya berkata, aku mendengar dia menceritakan dari Sa'id berkata kepadaku Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma telah menceritakan kepada saya Ubay bin Ka'ab berkata, telah bersabda Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Keduanya berangkat lalu mendapatkan dinding yang hampir roboh lalu ditegakkan kembali. Said berkata, ditegakkan dengan tangannya begini. Maka beliau mengangkat tangannya maka dinding itu kembali tegak kokoh. Ya'la berkata, aku menduga bahwa Said berkata, maka diusapnya dinding itu dengan tangannya lalu tegak kembali, lo syit alata hazta alaihi ajera, seandainya engkau mau kamu berhak mengambil upah atas itu, Al-Kahfi 77, Said berkata, upah yang bisa kita nikmati. Menurut ijma ulama sahih. Kitab Al-Ijarah, sewa menyewa dan jasa. Bab menyewa hingga waktu setengah hari. صحيح البخاري 2107. حدثنا سليمان بن حرب حدثنا حماد عن أيوب عن نافع عن ابن عمر رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال مثلكم ومثل أهل الكابين كمثل رجل استأجر أجراء فقال من يعمل لي من غدوة إلى نصف النهار على قيراط فعملت اليهود ثم قال من يعمل لي من نصف النهار إلى صلاة العصر على قيراط فعملت النصارى ثم قال من يعمل لي من العصر إلى أن تغيب الشمس على قيراطين فأنتم هم فاغضبت اليهود والنصارى فقالوا ما لنا أكثر عملا وأقل عطاء قال هل نقصتكم من حقكم قالوا لا قال فذلك فضلي يؤتيه من أشاء. Sahih Bukhari 2107
telah menceritakan kepada kami Sulaiman bin Harb telah menceritakan kepada kami Hamad dari Ayub dari Nafi dari Ibnu Umar radhiyallahu anhuma dari Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, perumpamaan kalian dibandingkan ahlul kitab seperti seseorang yang menyewa para pekerja yang dia berkata, siapa yang mau bekerja untukku dari pagi hingga pertengahan siang dengan upah 1 qirat, maka orang-orang Yahudi melaksanakannya. Kemudian dia berkata, siapa yang mau bekerja untukku dari pertengahan siang hingga sholat ashar dengan upah 1 qirat, maka orang-orang Nasrani mengerjakannya. Kemudian orang itu berkata lagi, siapa yang mau bekerja untukku dari ashar hingga terbenamnya matahari dengan upah 2 qirat, maka kalianlah orang yang mengerjakannya. Maka orang-orang Yahudi dan Nasrani marah seraya berkata, bagaimana bisa kami yang mengerjakan lebih banyak pekerjaan namun lebih sedikit upah yang kami terima? Lalu orang itu berkata, apakah ada hak kalian yang aku kurangi? Mereka menjawab, tidak ada. Orang itu berkata, itulah karunia dariku yang aku memberikannya kepada siapa yang aku kehendaki. Menurut ijma ulama sahih. Kitab Al-Ijarah, sewa menyewa dan jasa. Bab menyewa seseorang hingga waktu asar. صحيح البخاري 2108. حدثنا إسماعيل بن أبي أويس قال حدثني مالك عن عبد الله بن دينار مولى عبد الله بن عمر عن عبد الله بن عمر بن الخطاب رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إنما مثلكم واليهود والنصارى كرجل استعمل عمالا فقال من يعمل لي إلى نصف النهار على قراط فعملت اليهود على قراط ثم عملت النصارى على قراط ثم أنتم الذين تعملون من صلاة العصر إلى مغارب الشمس على قيراطين فاغضبت اليهود والنصارى وقالوا نحن أكثر عملا وأقل عطاء قال هل ظلمتكم من حقكم شيئا قالوا لا فقال فذلك فضلي يؤتيه من أشاء. Sahih Bukhari 2108 telah menceritakan kepada kami Ismail bin Abi Uwais berkata, telah menceritakan kepadaku Malik dari Abdullah bin Dinar, Maula Abdullah bin Umar dari Abdullah bin Umar bin Al-Khattab radhiyallahu anhuma bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, sesungguhnya perumpamaan kalian dibandingkan orang-orang Yahudi dan Nasrani seperti seseorang yang memperkerjakan para pekerja yang dia berkata, siapa yang mau bekerja untukku hingga pertengahan siang dengan upah 1 qirat, maka orang-orang Yahudi melaksanakannya dengan upah 1 qirat per 1 qirat. Lalu orang-orang Nasrani mengerjakannya dengan upah 1 qirat per 1 qirat. Kemudian kalian mengerjakan mulai dari sholat ashar hingga terbenamnya matahari dengan upah 2 qirat per 2 qirat. Maka orang-orang Yahudi dan Nasrani marah seraya berkata, kami yang lebih banyak amal namun lebih sedikit upah. Lalu orang itu berkata, apakah ada yang aku dalimi dari hak kalian? Mereka menjawab, tidak ada. Orang itu berkata, itulah karunia dariku yang aku memberikannya kepada siapa yang aku kehendaki. Menurut ijma ulama sahih. Kitab Al-Ijarah, sewa menyewa dan jasa. Bab dosa bagi orang yang menahan bayaran buruh. صحيح البخاري 2109. حدثنا يوسف بن محمد قال حدثني يحيى بن سليم عن إسماعيل بن أمية عن سعيد بن أبي سعيد عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال قال الله تعالى ثلاثة أنا خصمهم يوم القيامة رجل أعطى بي ثم غدر ورجل باع حرا فأكل ثمنه ورجل استأجر أجيرا فاستوفى منه ولم يعطه أجره. Sahih Bukhari 2109
telah menceritakan kepada saya Yusuf bin Muhammad berkata, telah menceritakan kepada saya Yahya bin Sulaim dari Ismail bin Umayyah dari Sa'id bin Abi Sa'id dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu dari Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, Allah Ta'ala berfirman, ada 3 jenis orang yang aku berperang melawan mereka pada hari kiamat, seseorang yang bersumpah atas namaku lalu mengingkarinya, seseorang yang berjualan orang merdeka lalu memakan uang dari harganya dan seseorang yang mempekerjakan pekerja kemudian pekerja itu menyelesaikan pekerjaannya namun tidak dibayar upahnya. Menurut ijma ulama sahih. Kitab Al-Ijarah, sewa menyewa dan jasa. Bab menyewa dari waktu asar hingga malam hari. صحيح البخاري 2110. حدثنا محمد بن العلاء حدثنا أبو أسامة عن بريد عن أبي بردة عن أبي موسى رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال مثل المسلمين واليهود والنصارى كمثل رجل استأجر قوما يعملون له عملا يوما إلى الليل على أجر معلوم فعملوا له إلى نصف النهار فقالوا لا حاجة لنا إلى أجرك الذي شرطت لنا وما عملنا باطل فقال لهم لا تفعلوا أكملوا بقية عملكم وخذوا أجركم كاملا فأبوا وتركوا واستأجر أجيرين بعدهم فقال لهما أكمل بقية يومكما هذا ولكما الذي شرطت لهم من الأجر فاعملوا حتى إذا كان حين صلاة العصر قال لك ما عملنا باطل ولك الأجر الذي جعلت لنا فيه فقال لهما أكمل بقية عملكما ما بقي من النهار شيء يسير فأبيا واستأجر قوما أن يعملوا له بقية يومهم فاعملوا بقية يومهم حتى غابت الشمس واستكملوا أجر الفريقين كليهما فذلك مثلهم ومثل ما قبلوا من هذا النور. Sahih Bukhari 2110 telah menceritakan kepada kami Muhammad bin Al-Ala telah menceritakan kepada kami Abu Usamah dari Buraid dari Abu Burdah dari Abu Musa radhiyallahu anhu dari Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, perumpamaan kaum muslimin dibandingkan orang-orang Yahudi dan Nasrani seperti seseorang yang mempekerjakan kaum yang bekerja untuknya pada suatu hari hingga malam dengan upah yang ditentukan. Maka di antara mereka ada yang melaksanakan pekerjaan hingga pertengahan siang lalu berkata, kami tidak memerlukan upah darimu sebagaimana yang kamu persyaratkan kepada kami, bekerja hingga malam, dan apa yang telah kami kerjakan biarlah tidak apa-apa. Maka orang itu berkata, selesaikanlah sisa pekerjaan, nanti baru kalian boleh mengambil upahnya dengan penuh. Maka mereka tidak mau dan tidak melanjutkan pekerjaan mereka. Kemudian dia mempekerjakan 2 orang pekerja setelah mereka untuk menuntaskan sisa pekerjaan dan berkata kepada keduanya, selesaikanlah sisa waktu hari kalian ini dan bagi kalian berdua akan mendapatkan upah sebagaimana yang aku syaratkan kepada mereka. Maka mereka berdua mengerjakannya hingga ketika sampai saat sholat ashar, keduanya berkata, tidaklah yang kami telah kerjakan sia-sia dan kamu wajib membayar upah seperti yang kamu janjikan kepada kami berdua. Maka orang itu berkata kepada keduanya, selesaikanlah sisa pekerjaan kalian berdua yang tidak sampai separuh hari ini. Namun kedua orang itu enggan melanjutkannya. Lalu orang itu mempekerjakan suatu kaum yang mengerjakan sisa hari. Maka kaum itu mengerjakan sisa pekerjaan hingga terbenam matahari dan mereka mendapatkan upah secara penuh termasuk upah dari pekerjaan yang sudah dikerjakan oleh 2 golongan orang sebelum mereka. Itulah perumpamaan mereka dan mereka yang menerima cahaya Islam ini. Menurut ijma ulama sahih. Kitab Al-Ijarah, sewa menyewa dan jasa. Bab seseorang menyewa pekerja, lalu pekerja tersebut meninggalan bayarannya. Kemudian pihak penyewa mengembangkan upah tersebut hingga bertambah menjadi banyak.
صحيح البخاري 2111. حدثنا أبو اليمان أخبرنا شعيب عن الزهري حدثني سالم بن عبد الله أن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول انطلق 3 رهط ممن كان قبلكم حتى أووا المبيت إلى غار فادخلوه فإن أحضرت صخرة من الجبل فسدت عليهم الغار فقالوا إنه لا ينجيكم من هذه الصخرة إلا أن تضيعوا اللهب صالح أعمالكم. فقال رجل منهم اللهم كان لي أبوان شيخان كبيران وكنت لا أغبق قبلهما أهلا ولا مالا فنأى بي في طلب شيء يوما فلم أرح عليهما حتى ناما فحلبت لهما غبوقهما فوجدتهما نائمين وكرهت أن أغبق قبلهما أهلا أو مالا فلبثت والقدح على يدي أنتظر استيقاظهما حتى برق الفجر فاستيقظ فاشرب غبوقهما لهما إن كنت فعلت ذلك ابتغاء وجهك ففرج عنا ما نحن فيه من هذه الصخرة فإن أفرجت شيئا لا يستطيعون الخروج. قال النبي صلى الله عليه وسلم وقال الآخر اللهم كانت لي بنت عم كانت أحب الناس إلي فأردتها عن نفسها فامتنعت مني حتى ألمت بها سنة من السنين فجاءتني فأعطيتها 20 دينار على أن تخلي بيني وبين نفسها ففعلت حتى إذا قدرت عليها قالت لا أحل لك أن تفض الخاتم إلا بحقه فتحرجت من الوقوع عليها فانصرفت عنها وهي أحب الناس إلي وتركت الذهب الذي أعطيتها لهم إن كنت فعلت ابتغاء وجهك فأفرج عنا ما نحن فيه فإن أفرجت الصخرة غير أنهم لا يستطيعون الخروج منها. قال النبي صلى الله عليه وسلم وقال الثالث لهم إن استأجرت أجراء فأعطيتهم أجرهم غير رجل واحد ترك الذي له وذهب فثمرت أجره حتى كثرت منه الأموال فجاءني بعد حين فقال يا عبد الله أد إلي أجري فقلت له كل ما ترى من أجرك من الإبل والبقر والغنم والرقيق فقال يا عبد الله لا تستهزئ بي فقلت إني لا أستهزئ بك فأخذه كله فاستاقه فلم يترك منه شيئا اللهم فإن كنت فعلت ذلك ابتغاء وجهك فأفرج عنا ما نحن فيه فإن أفرجت الصخرة فاخرجوا يمشون. Sahih Bukhari 2111 telah menceritakan kepada kami Abu al-Yaman telah mengabarkan kepada kami Syuaib dari Az-Zuhri telah menceritakan kepada saya Salim bin Abdullah bahwa Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma berkata, aku mendengar Rasulullah shallallahu alaihi wasallam bersabda, ada 3 orang dari kalangan orang sebelum kalian yang sedang bepergian hingga ketika mereka singgah dalam gua lalu mereka memasuki gua tersebut hingga akhirnya ada sebuah batu yang jatuh dari gunung hingga menutupi gua. Mereka berkata, tidak akan ada yang dapat menyelamatkan kalian dari batu ini kecuali bila kalian berdoa meminta kepada Allah dengan perantaraan kebaikan amal kalian. Maka seorang di antara mereka berkata, ya Allah, aku memiliki 2 orang tua yang sudah renta, dan aku tidaklah pernah memberi minum susu keluargaku pada akhir siang sebelum keduanya. Suatu hari aku keluar untuk mencari sesuatu dan aku tidak beristirahat mencarinya hingga keduanya tertidur, aku pulang namun aku dapati keduanya sudah tertidur dan aku tidak mau mendahului keduanya meminum susu untuk keluargaku. Maka kemudian aku terlena sejenak dengan bersandar kepada kedua tanganku sambil aku menunggu keduanya bangun sampai fajar terbit, lalu keduanya terbangun dan meminum susu jatah akhir siangnya. Ya Allah, seandainya aku kerjakan itu semata mencari ridho-Mu, maka bukakanlah celah batu ini. Maka batu itu sedikit bergeser namun mereka belum dapat keluar. Nabi Shallallahu alaihi wasallam berkata, kemudian berkata yang lain, ya Allah,
Bersamaku ada putri pamanku yang menjadi orang yang paling mencintaiku. Suatu hari aku menginginkannya namun dia menolak aku. Kemudian berlalu masa beberapa tahun hingga kemudian dia datang kepadaku lalu aku berikan dia 120 dinar agar aku dan dia bersenang-senang lalu dia setuju hingga ketika aku sudah menguasainya dia berkata, tidak dihalalkan bagimu merusak keperawanan kecuali dengan cara yang hak. Maka aku selamat dari kejadian itu. Lalu aku pergi meninggalkannya padahal dia wanita yang paling aku cintai dan aku tinggalkan pula emas perhiasan yang aku berikan kepadanya. Ya Allah, seandainya apa yang aku kerjakan itu semata mencari ridho-Mu, maka bukakanlah celah pintu gua ini di mana kami terjebak di dalamnya. Maka terbukalah sedikit batu itu namun mereka tetap belum bisa keluar. Bersabda Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, kemudian orang yang ketiga berkata, Ya Allah, aku pernah mempekerjakan orang-orang lalu aku memberi upah mereka kecuali satu orang dari mereka yang meninggalkan haknya lalu dia pergi. Kemudian upah orang tersebut aku kembangkan hingga beberapa waktu kemudian ketika sudah banyak harta dari hasil yang aku kembangkan tersebut orang itu datang kepadaku lalu berkata, Wahai Abdullah, berikanlah hak upah saya. Lalu aku katakan kepadanya, itulah semua apa yang kamu lihat adalah upahmu berupa unta, sapi, kambing dan penggembalanya. Dia berkata, Wahai Abdullah, kamu jangan mengolok-olok aku. Aku katakan, aku tidak mengolok-olok. Maka orang itu mengambil seluruhnya dan tidak ada yang disisakan sedikit pun. Ya Allah, seandainya apa yang aku kerjakan itu semata mencari ridho-Mu, maka bukakanlah celah batu gua yang kami terjebak di dalamnya. Maka batu itu terbuka akhirnya mereka dapat keluar dan pergi. Menurut ijma ulama sahih. Kitab Al-Ijarah, sewa menyewa dan jasa. Bab orang yang menyewa untuk dirinya sendiri untuk memikul di atas punggungnya, lalu ia mensedekahkannya. صحيح البخاري 2112. حدثنا سعيد بن يحيى بن سعيد القرشي حدثنا أبي حدثنا الأعمش عن شقيق عن أبي مسعود الأنصاري رضي الله عنه قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا أمرنا بالصدقة انطلق أحدنا إلى السوق فيحمل في صيب المدة وإن لبعضهم لماء 1000 قال ما تراه إلا نفسه. Sahih Bukhari 2112 telah menceritakan kepada kami Sa'id bin Yahya bin Sa'id Al-Qurasyi telah menceritakan kepada kami bapakku telah menceritakan kepada kami Al-A'mash dari Syakik dari Abu Mas'ud Al-Ansari radhiyallahu anhu berkata, adalah Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam bila memerintahkan kami bersedekah, maka seseorang dari kami akan berangkat menuju pasar lalu dia bekerja dengan sungguh-sungguh hingga mendapatkan rezeki satu mud. Ada sebagian dari mereka bisa mendapatkan 100.000 kalinya. Dia berkata, tidaklah kamu melihatnya melainkan adalah dirinya sendiri. Menurut ijma ulama sahih. Kitab Al-Ijarah, sewa menyewa dan jasa. Bab upah makelar. صحيح البخاري 2113. حدثنا مسدد حدثنا الحلواحد حدثنا معمر عن ابن طاوس عن أبيه عن ابن عباس رضي الله عنهما نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم أن يتلقى الركبان ولا يبيع حاضر لباد. قلت يا ابن عباس ما قوله لا يبيع حاضر لباد؟ قال لا يكون له سمسارا. Sahih Bukhari 2113 telah menceritakan kepada kami Musaddad telah menceritakan kepada kami Abdul Wahid telah menceritakan kepada kami Ma'mar dari Ibnu Tawus dari bapaknya dari Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam melarang menyongsong, mencegat kafilah dagang sebelum mereka tahu harga di pasar dan melarang pula orang kota menjual kepada orang desa. Aku bertanya, wahai Ibnu Abbas,
Apa arti sabda beliau dan janganlah orang kota menjual kepada orang desa? Dia menjawab, janganlah seseorang jadi perantara bagi orang kota. Menurut ijma ulama sahih. Kitab Al-Ijarah, sewa menyewa dan jasa. Bab apakah seseorang boleh menyewakan dirinya untuk orang musyrik di wilayah perang? صحيح البخاري 2114. حدثنا عمر بن حفص حدثنا أبي حدثنا الأعمش عن مسلم عن مسروق حدثنا خباب قال كنت رجلا قينا فعملت للعاص بن وائل فأجت معلي عنده فأتيته أتقاضاه فقال لا والله لا أقضيك حتى تكفر بمحمد فقلت أما والله حتى تموت ثم تبعث فلا قال وإني لميت ثم مبعوث قلت نعم قال فإنه سيكون لي ثم مال وولد فأقضيك فأنزل الله تعالى أفرأيت الذي كفر بآياتنا وقال لأوتين مالا وولدا. Sahih Bukhari 2114 telah menceritakan kepada kami Umar bin Hafs telah menceritakan kepada kami bapakku telah menceritakan kepada kami Al-A'mash dari Muslim dari Masruq telah menceritakan kepada kami Khabab berkata, pada masa jahiliyah aku adalah seorang tukang besi dan emas lalu aku bekerja pada Al-As bin Wa'il lalu upahku aku kumpulkan kepadanya kemudian aku menagih agar dia membayarnya. Dia berkata, demi Allah, aku tidak akan membayarnya kepadamu kecuali kamu mau mengingkari, kufur, Muhammad. Aku katakan, adapun aku, demi Allah tidak akan kufur sampai kamu mati lalu kamu dibangkitkan. Dia berkata, biarkanlah aku sampai aku mati lalu dibangkitkan. Aku katakan, baik kalau begitu. Dia berkata, sungguh aku akan mendapatkan harta dan anak lalu aku akan bayar hutang kepadamu. Maka Allah Ta'ala menurunkan ayat, Afara ayete ayalazi kafara bi'a ayatina awaka ala la'uu tayana ma'alan wawalada. Maka apakah kamu telah melihat orang yang kafir kepada ayat-ayat kami dan ia mengatakan, pasti aku akan diberi harta dan anak. Maryam 77. Menurut ijma ulama sahih. Kitab Al-Ijarah, sewa menyewa dan jasa. Bab sesuatu yang diberikan karena sebab meruqyah beberapa suku Arab dengan bacaan Al-Fatihah. صحيح البخاري 2115. حدثنا أبو النعمان حدثنا أبو عوان عن أبي بشر عن أبي المتوكل عن أبي سعيد رضي الله عنه قال انطلق نفر من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم في سفر سافروها حتى نزلوا على حي من أحياء العرب فاستضافوهم فأبوا أن يضيفوهما فالدغ سيد ذلك الحي فسعوا له بكل شيء لا ينفعه شيء فقال بعضهم لو أتيتم هؤلاء الرهط الذين نزلوا لعله أن يكون عند بعضهم شيء فأتوهم فقالوا يا أيها الرهط إن سيدنا لدغ وسعينا له بكل شيء لا ينفعه فهل عند أحد منكم من شيء فقال بعضهم نعم والله إني لأرقي ولكن والله لقد استضفناكم فلم تضيفونا فما أنا براق لكم حتى تجعلوا لنا جعلا فصالحوا وهم على قطيع من الغنم فانطلقا يطفل عليه ويقرأ الحمد لله رب العالمين فكأنما نشط من عقال فانطلقا يمشي وما به قلب قال فأوفوهم جعلهم الذي صالحوهم عليه فقال بعضهم أقسموا فقال الذي رقى لا تفعلوا حتى نأتي النبي صلى الله عليه وسلم فنذكر له الذي كان فننظر ما يأمرنا فقدموا على رسول الله صلى الله عليه وسلم فاذكروا له فقال وما يدريك أنها رقية ثم قال قد أصبتم أقسم واضرب لي معكم سهم فضاحك رسول الله صلى الله عليه وسلم قال أبو عبد الله وقال شعبة حدثنا أبو بشر سمعت أبا المتوكل بهذا.
Sohih Bukhari 2115 telah menceritakan kepada kami Abu An-Nu'man telah menceritakan kepada kami Abu Awanah dari Abu Bishr dari Abu Al-Mutawakil dari Abu Sa'id radhiyallahu anhu berkata, ada rombongan beberapa orang dari sahabat Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam yang bepergian dalam suatu perjalanan hingga ketika mereka sampai di salah satu perkampungan Arab penduduk setempat mereka meminta agar bersedia menerima mereka sebagai tamu penduduk tersebut namun penduduk menolak. Kemudian kepala suku kampung tersebut terkena sengatan binatang lalu diusahakan segala sesuatu untuk menyembuhkannya namun belum berhasil. Lalu di antara mereka ada yang berkata, coba kalian temui rombongan itu semoga ada di antara mereka yang memiliki sesuatu. Lalu mereka mendatangi rombongan dan berkata, wahai rombongan, sesungguhnya kepala suku kami telah digigit binatang dan kami telah mengusahakan pengobatannya namun belum berhasil, apakah ada di antara kalian yang dapat menyembuhkannya? Maka berkata seorang dari rombongan, ya, demi Allah aku akan mengobati, namun demi Allah kemarin kami meminta untuk menjadi tamu kalian namun kalian tidak berkenan maka aku tidak akan menjadi orang yang mengobati kecuali bila kalian memberi upah. Akhirnya mereka sepakat dengan imbalan puluhan ekor kambing. Maka dia berangkat dan membaca Alhamdulillah Rabbil Alamin, surat Al-Fatihah, seakan penyakit lepas dari ikatan tali padahal dia pergi tidak membawa obat apapun. Dia berkata, maka mereka membayar upah yang telah mereka sepakati kepadanya. Seorang dari mereka berkata, bagilah kambing-kambing itu. Maka orang yang mengobati berkata, jangan kalain bagikan hingga kita temui Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam lalu kita ceritakan kejadian tersebut kepada beliau dan kita tunggu apa yang akan beliau perintahkan kepada kita. Akhirnya rombongan menghadap Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam lalu mereka menceritakan peristiwa tersebut. Beliau berkata, kamu tahu dari mana kalau Al-Fatihah itu bisa sebagai ruqyah, obat? Kemudian beliau melanjutkan, kalian telah melakukan perbuatan yang benar, maka bagilah upah kambing-kambing tersebut dan sertakanlah aku bersama kalian sebagai orang yang menerima upah tersebut. Maka Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam tertawa. Abu Abdullah Al-Bukhari berkata, dan Syu'bah berkata, telah menceritakan kepada kami Abu Bishr aku mendengar Abu Al-Mutawakil seperti hadis ini. Menurut ijma ulama sahih. Kitab Al-Ijarah, sewa menyewa dan jasa. Bab pajak pendapatan budak dan perjanjian dengan budak wanita. صحيح البخاري 2116. حدثنا محمد بن يوسف حدثنا سفيان عن حميد الطويل عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال حجم أبو طيبة النبي صلى الله عليه وسلم فأمر له بصاع أو صاعين من طعام وكلم مواليه فخفف عن غلته أو ضريبته. Sohih Bukhari 2116 telah menceritakan kepada kami Muhammad bin Yusuf telah menceritakan kepada kami Sufyan dari Humaid At-Tawil dari Anas bin Malik radhiyallahu anhu berkata, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam pernah dibekam oleh Abu Tayyibah lalu beliau memberi upah kepadanya dengan 1 so atau 2 so makanan dan berbicara kepada penarik pajaknya untuk meringankan pajaknya. Menurut ijma ulama sahih. Kitab Al-Ijarah, sewa menyewa dan jasa. Bab pendapatan tukang bekam. صحيح البخاري 2117. حدثنا موسى بن إسماعيل حدثنا وهيب حدثنا ابن الطاوس عن أبيه عن ابن عباس رضي الله عنهما قال أحج من النبي صلى الله عليه وسلم وأعطى الحجام. Sohih Bukhari 2117 telah menceritakan kepada kami Musa bin Ismail telah menceritakan kepada kami Wuhaib telah menceritakan kepada kami Ibnu Tawus dari bapaknya dari Ibnu Abbas radhiyallahu anhu berkata,
Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam berbekam dan memberi upah tukang bekamnya. Menurut ijma ulama sahih. Kitab Al-Ijarah, sewa menyewa dan jasa. Bab pendapatan tukang bekam. صحيح البخاري 2118. حدثنا مسدد حدثنا يزيد بن زريع عن خالد عن عكرمة عن ابن عباس رضي الله عنهما قال أحجم النبي صلى الله عليه وسلم وأعطى الحجام أجره ولو علم كراهية لم يعطه. Sahih Bukhari 2118 telah menceritakan kepada kami Musaddad telah menceritakan kepada kami Yazid bin Zurai dari Khalid dari Ikrimah dari Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma berkata, Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam berbekam dan memberi upah tukang bekamnya. Seandainya beliau mengetahui bahwa berbekam makruh tentu beliau tidak memberi upah. Menurut ijma ulama sahih. Kitab Al-Ijarah, sewa menyewa dan jasa. Bab pendapatan tukang bekam. صحيح البخاري 2119. حدثنا أبو نعيم حدثنا مسعر عن عمرو بن عامر قال سمعت أنسا رضي الله عنه يقول كان النبي صلى الله عليه وسلم يحتجم ولم يكن يظلم أحدا أجره. Sahih Bukhari 2119 telah menceritakan kepada kami Abu Nuaim telah menceritakan kepada kami Misar dari Amru bin Amir berkata, aku mendengar Anas radhiyallahu anhu berkata, Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam berbekam dan beliau tidak pernah menzalimi upah seorang pun. Menurut ijma ulama sahih. Kitab Al-Ijarah, sewa menyewa dan jasa. Bab orang yang berbicara kepada majikan budak agar mereka meringankan pajak pendapatan budaknya. صحيح البخاري 2120. حدثنا آدم حدثنا شعبة عن حميد الطويل عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال دعا النبي صلى الله عليه وسلم غلاما حجاما فاحجمه وأمر له بصاع أو صاعين أو مد أو مدين وكلم فيه فخفف من ضريبته. Sahih Bukhari 2120 telah menceritakan kepada kami Adam, telah menceritakan kepada kami Syu'bah dari Humaid At-Tawil dari Anas bin Malik radhiyallahu anhu berkata, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam memanggil seorang budak tukang bekam. Maka dia membekam beliau dan beliau memberi 1 so atau 2 sa atau 1 mut atau 2 mut dan berpesan agar pajaknya diringankan. Menurut ijma ulama sahih. Kitab Al-Ijarah, sewa menyewa dan jasa. Bab profesi pelacur dan budak perempuan. صحيح البخاري 2121. حدثنا قتيبة بن سعيد عن مالك عن ابن شهاب عن أبي بكر بن عبد الرحمن بن الحارث بن هشام عن أبي مسعود الأنصاري رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى عن ثمن الكلب ومهر البغي وحلوان الكاهن. Sahih Bukhari 2121 telah menceritakan kepada kami Qutaibah bin Sa'id dari Malik dari Ibnu Syihab dari Abu Bakar bin Abdurrahman bin Al-Harits bin Hisham dari Abu Mas'ud Al-Ansari radhiyallahu anhu bahwa Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam telah melarang uang hasil jual beli anjing, mahar seorang pezina dan upah bayaran dukun. Menurut ijma ulama sahih. Kitab Al-Ijarah, sewa menyewa dan jasa. Bab profesi pelacur dan budak perempuan. صحيح البخاري 2122. حدثنا مسلم بن إبراهيم حدثنا شعبة عن محمد بن جحادة عن أبي حازم عن أبي هريرة رضي الله عنه قال نهى النبي صلى الله عليه وسلم عن كسب الإماء.
Sahih Bukhari 2122 telah menceritakan kepada kami Muslim bin Ibrahim telah menceritakan kepada kami Syu'bah dari Muhammad bin Juhadah dari Abu Hazim dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu berkata, Nabi Shallallahu alaihi wasallam telah melarang uang bayaran zina. Menurut ijma ulama sahih. Kitab Al-Ijarah, sewa menyewa dan jasa. Bab hasil kelamin hewan jantan. صحيح البخاري 2123 حدثنا مسدد حدثنا الحلوارث وإسماعيل بن إبراهيم عن علي بن الحكم عن نافع عن ابن عمر رضي الله عنهما قال نهى النبي صلى الله عليه وسلم عن عسب الفحل. Sahih Bukhari 2123 telah menceritakan kepada kami Musaddad telah menceritakan kepada kami Abdul Waritz dan Ismail bin Ibrahim dari Ali bin Al-Hakam dari Nafi dari Ibnu Umar radhiyallahu anhuma berkata, Nabi Shallallahu alaihi wasallam telah melarang uang bayaran zina. Menurut ijma ulama sahih. Kitab Al-Ijarah, sewa menyewa dan jasa. Bab jika menyewa lahan, kemudian salah seorang dari keduanya yang melakukan akad meninggal. صحيح البخاري 2124 حدثنا موسى بن إسماعيل حدثنا جويرية بن أسماء عن نافع عن عبد الله رضي الله عنه قال أعطى رسول الله صلى الله عليه وسلم خيبر اليهود أن يعملوها ويزرعوها ولهم شطر ما يخرج منها وأن ابن عمر حدثه أن المزارع كانت تكرى على شيء سماه نافع لا أحفظه وأن رافع بن خديج حدث أن النبي صلى الله عليه وسلم نهى عن كراء المزارع وقال عبيد الله عن نافع عن ابن عمر حتى أجلاهم عمر. Sahih Bukhari 2124 telah menceritakan kepada kami Musa bin Ismail telah menceritakan kepada kami Juwairiyah bin Asma dari Nafi dari Abdullah radhiyallahu anhu berkata, Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam mengadakan kerjasama kepada orang Yahudi dari tanah Khaybar agar dimanfaatkan dan dijadikan ladang pertanian dan mereka mendapat separuh hasilnya. Dan bahwa Ibnu Umar menceritakan kepadanya bahwa ladang pertanian tersebut disewakan untuk sesuatu yang lain yang disebutkan oleh Nafi, tapi aku lupa. Dan bahwa Rafi bin Khadijah menceritakan bahwa Nabi Shallallahu alaihi wasallam melarang menyewakan ladang pertanian untuk usaha selain bercocok tanam. Dan berkata Ubaidullah dari Nafi dari Ibnu Umar, hingga akhirnya Umar mengusir mereka, orang Yahudi. Menurut ijma ulama sahih.